Stasiu Rybicki, twoja młodość jak biały żagiel płynęła przez lśniące strumyki wsi. Twoje niebieskie szepty rozwijały się jak kielichy kwiatów na wiosnę, a twój uśmiech wisiał nad nami jak tęcza obrzasku. Jeszcze nie trzeszczało niebo, jeszcze nie pękały góry, ani nie łkały wierszy, ale już jechała na wozie śmierć i wyciągała po ciebie długie ręce. Cztery zjawy pod wieczór rzuciły cię jak worek kartofli między drabiny. Na skraju lasu czaiły się już widma z siekierami i widłami u nóg. Usłyszeliśmy wycie wilków i skowyt hien. To od twojego szlochu pękała przestrzeń i drżała ziemia. Noc wychyliła z lasu głowę i zaskomliło przerażenie. Stałeś w blasku księżyca wśród dębów, a mordercy rżnęli przy twą na kawałki słowa, które wyciekały z twoich ust jak krew. Twoje młode ciało świeciło jak ognisko, a szyderczy śmiech tańczył po kolorach. Las owinął się płachtą mocy, zwrócony ku swojej głębi, jakby nie chciał w tym uczestniczyć. Syczały młode brzosy i płakały krzaki czarnych psów.